Guden Dag mitnanner. Dor sin ik noch es mal wier. Nu steiht et ja elke Dag in't Dagesblatt un ok in't Internet, dat Mobbing, Hass un Hetze tonehmt. Un dat is ja so wahne üvel. Mien Süster Elisabeth Wulf, Gott heff se selig, heff sik vör Johren es Gedanken dröver maakt un dat in en Gedicht opschreven. Et dreggt de Överschrift „Vergeven un vergeten“, also vergeben und vergessen. Wat hest di ärgert, wekenlang, över de leigen Wöör, de se di smeten an den Kopp, dat jedereen et höörde. To Huus follst du op dienen Stohl, so krück, du konnst woll breken, un schimpst: „Ik giff ju all trüch, dor künn i men mit reken.“ Dann dachst du na: Is villicht wat dran an miene egenen Sünnen? Du schöffst de Sake her un hen, men konnst nich recht wat finnen. Wenn ännere di tiepken willt, so denke men bi Tieden: Hebb ik dat neidig? Sall ik villicht för drieste Lüde lieden? Du bist ja klook, denkst dröver na. Drüm bidd ik di van Herten: De ännern juckt et längst nich mehr, nu kannst du't ok vergeten. Villicht künnt disse Gedanken ja 'n bietken Moot maken. Un nu hollt ju kregel un ik segg: Goot gahn.